Hello friends, ang joton lamsugo ani blog channel haino hai tinio tebu ang bolongo sopaijak rabar bagano kena rong naimana oro nok tangjak oro hingke borok rabar ranai rok tepat rok achuk leng lama lama jora o jora o borok oro mai misungi chawi tebu butui rok nasingi borok talango obo hingke borok ni achuk thai ba tongthai borok ni bisram god ba rest house obo no ake ang tabo bolong bisip phaijak sinjoni nokta hine oro ake obo hingke Horipur RPC Rubber Plantation obo hingke forester bo o lama o bithiroi pura jabrano khamproi parjak pa hingke rang rok lubi mani bagai obo hai khlai rojak ke o bagana ang tini phaisopai mani hingke ang chini oijang side o bolong tongmani o jorate ke obotui no thangni himani jora naiba blog khainani musungmani bagai khaigan ke buskango tebo norong naimana obo nogro horo musungjak achuk lai tongnai man jaga rong ke oro rogo borong achuk lai rubber butui rok bera lai tongmani jaga se ke tebo or jorago o buskango nok hingke obo bo borok tong thai nok snamani haipano bai thangka borok obo hai kisa tongke kisa ektu pore borok obo hai nok snamjak tongmani karon hingke borok ni tamani bagai obo hai kisa thangai te kisa jorago nok tang jaknung hingke borok leng lama ni se nok ongo ke tabogo te bang thangai tongo eke o bagane borok hingke ang hamia bo saya ang nungmani tinio o video bisingo ke haipano rono phunukdia skip hinai borok rubber ago haipano rubber rama bisingo skip no borok tamo khai hakor bisio dahoi tongo kobangma hakor bisiro bo dakha borok kotorma khai skip borok kono tamo hi butui rafano thumiao skip pura mala kuplung khai supungoi tongjak obo hai pura bolong obo ke norok saisung rok ta phaidi o bolong agi rogo hingke blaino kaham tabo ke asu bosor kamani bisingo kobang bagan rogo bolong thangka rubber sojaya baksa jaga go ke o buskango tebo nok norok naima khana obo hai bang nok o jaga rogo borok tongmani jaga rogo agio ke saising ro ta phaide belaino sikriu o bagano hingke ke norok bo kiri nai ke butui rok ralaijak tinio borok tebo ke tebo tam sanai norok bo naima o bagano jo to tam hi tepa rok hinai tongo haipana baksa ke mai chalai ma jora chalayo baksa ke butui thumni thanjak obo haibo ongoi mano o bagano je tongnai rok keu buskango bo borok maitumutu berak laijak botolok keu buskango nok tongkha khungsa oro hingke agio borok khoroksa tongmani songkoti pura borok tabok thui thangka haipano belaino sikrio o jaga hingke obo hingke naide borok bolok lalai sunglai mani kete buskango bini busala naimana rok songkoti pura ni busala bofa thimani bisingtui busala gera to tui phana butui paipeya khaye borok bofang lama ya thumu norok naima khana sur kanjak jota kajak gubai forest department ni gubai sumjak ke obo hai borok na tab phunu pai rokha ke tabok bonu yago phunu bo tongo ke ora borok ni family borok ni buma te busa borok khurnui no borok ma sunui no borok obo hai kheu borok daram butui peya phana talani thango boba thimani bisingo borok gera sikon phana borok khlaio ke te buskango no naimana rubel tipura borok ni blog ke borok agi obo hingke o sopon tipura rao o blog no hingke tabo hingke rubel tipura no rao ke bini bi hingke obo nalkata ni burila mani bo ke bihik bo o para phaimani bisingo butui robo thumka ananungai borok khe lasi jaka ana kobo sungka borok bai tama ana video khaidi chungno obo robo saka bihik hingke lasi jagai oyang saya butui thumnani bagai thangka tolago ke buskango tebo tongo obo hai bang borok rok thumlaio butui rok ke baksa ke tini rogo tebo tola rogo thangjabane malaya o buskang ke chonji tipura borok bo rao ke borok angni first time ni simi o blog kaisa bai borok tebo ar kaisa yang saitongo 6 bagan obo 6 bagan no ke butui thuma bobo lasi jagai buskang khaka dakti himka ananung mane bagai bai ke borok bahai wansu ang saimiya borok saimiya waisabo obo hai video rok khlaimani rok no borok bujime yang mane bagai obo blog ya borok mungsab sia borok bahaka oino kisu chungno tamahi jono check hinai mani chongna hane wansugo borok ake o buskango bote no bai thangka tebo o buskango forest department phai tongjak ke forester phaijak pintu forester Horipur RPC Rubber Plantation ni ke video ang suno parisine orona tanengke forester tongmani bagai tebo ara khaleya suno jotona hambai।